menciona si, mi ta scucha minister ta papia di cu entrevista caba na pagara, e tin cu realisa cu ta awe pagara start. Pasobra ora cu nos wak djaluna cu el a bin den Staten durante un reunion, anto e ke bin purba splica unda e placa di pueblo ta bay, anto e ori m'a cuminsa di biaha e orinan cu e pregunta n'e minister unda en berdad y realidad e placa di Aruba ta bay, unda e placa di pueblo ta bayendo. Paso ta imposibel cu nos ta wak den reunionnan di Parlamento, minister ta bin papia orasnan largo, papia barbaridad y bo ta realisa bo mes cu nan no ta tene cuenta cu nada, nan no ta tene cuenta cu ley, nan ta tene, nan no tin ley cu comunidad, nan no tin ley cu pueblo y nan no tin ley tampoco con nan ta gasta e placa di pueblo. Anto m'a cuminsa na haci e pregunta durante e reunion aki, Pasobra e mesun cantaleta di semper, di mega debe di misa cuanto aña pasa. Shon, bo tin cinco aña den gobierno, anto segun nan pa via di e situacion di inversionnan cu a tuma luga, mega debe ta pesey Aruba ta den situacion cu nos ta. Anto e ora mi a haci e pregunta, mi a cuminsa na puntr'e durante e reunion aki, Minister, si mi no ta ekiboká na 2018 ba bin ku medida riba pueblo paso segun bo, bo mester paga e invershonnan aki, e asina yamá BAVP ku el a introdusí. Anto m'a kuminsá na puntr'ele kuantu plaka pueblo ba saka for di pueblo su sako desde 2018 ku e promé medidanan aki ku ba bin kuné, paso awoki nos ta kuater aña despues. El a kuminsá na bisa mi ku na 2018 nos a haya 38.7 miyon, despues nos a haya 106 na 2019, nos a haya 74 miyon na 2020 i despues e aña ku a pasa 89 miyon. Anto riba bai tira un bista un rato di biaha riba sifranan di Algemene Rekenkamer, anto mi ta tuma nota di e proyektonan ku di lokual ku nos ta yama e PPP proyektonan na 2018 ku 2019 i 2020 kiko nos a paga. Anto tin un overschot di 44 miyon ku nos of ku pueblo a paga di mas na BAVP. Dus bo lus ta sende den e momento ei den e reunion ku epa, si 44 miyon extra a wordo paga na BAVP, unda e plaka ki a bai? Pasobra nos a haya nos mes 2019, 2020 den un pandemia, situacion ta precario, no, ami no ta wak Unda eigenlijk kiko nan a hasi ku e plaka? Gobierno, kiko bo ta bezig kuné? 39 miyon florin extra bo ta gastando kompará ku entre 2015 i 2019 na goederenandiensten. Ta algo ku repetitivamente frakshon di avp a bin ta bisa i tin biaha komunidat kisas ta tuma ora ku e argumentonan ki bin dilanti ta tuma ya ta hiba politica por ta no ta no ta verifica well esaki ta stating the obvious CFT ta reconfirma cu locual cu nos a bin ta bisa repetitivamente cu gobierno ta gastando placa y nos no sa unda e placa ta bayendo y gobierno no ta bezig ta responsabilisa e ta wordo reconfirma pasobra CFT ta duna un comparacion no di Ultimo dos añanan, pero desde 2015 e ta bisando cu entre 2015 cu 2019 gobierno nunca a gasta asina hopi placa na goederenandiensten. Señor Grata, si nan ta bisa constantemente cu Aruba conoce un surplus na 2019, unda e surplus aki a bay? Señor Gradus a contesta, En todo caso no den e landsbegroting, ke men ta gasta, bo a gasta e placa. Anto cu ki cara bo ta bin awe bisa E ambtenarnan ku bo no por duna nan ni 12.6% bek. Ora ku nos wak e situashon efo, e inflashon, e komersiantenan, pasobra tawata tin medida desde 2018 kaba. Desde 2018 kaba a temper ku accijns. Desde 2018 kaba a hisa medidanan di BAZV i BAVP i hisa esaki riba lomo di komunidat skondiendo bou di un kampaña ku supuestamente tawata tin malgastamentu di plaka. En todo kaso, Ku bo por kuestioná e proyektonan òf nò, pero tur hende na Aruba ta wak sí unda e plaka ei a bai. Awor akinan, lokual ku nos ta wak, ta Lincolnnan ta sali for di Kokolishi tur dia. Ayera m'a skucha un konferensia di prensa di e minister di Salubridat. Un miembro di prensa a hasi e pregunta si ta bèrdat ku e tin un Lincoln nobo na kaminda. El a drai kontest'é, Bo tin mas pregunta? Awèl, bij deze. Mi ta bisa tur e ministernan, i inkluso e minister di Integridat, ku tambe a sali ku un post riba Facebook pa purba desbaratá loke CFT ta bisa, ku no ta kuadra, ku CFT no ta hasi su trabou korekto. No, el a bisa, el a bisa, No, el a e bisa lo tin korekto. lef. El a bisa ku 2000, el a copy paste 2019. Pero e problemanan tambe ta copy paste, bo no a corigi nan. Nada! Y e nan ta caminda cu mi ke bay, paso si ta minister di integridad bo ta, mi ta haci mi mes e pregunta con e conan ki ta pasa bou di bo wowo durante ministerraad? Bo tanta Como por laga baba. e decisionnan aki ta wordo tuma na e forma aki? Si minister ta bisa nos, paso recorda, contestacion na miembro di prensa ta contestacion na pueblo. Si bo ta bisa ayera, bo tin mas pregunta, wel bij deze si nos tin mas pregunta. Anto akinan e preguntanan cu nos a manda un rato pasa, Na minister y mi ta bay comparti esakinan. Conseho di CFT ta reconfirma cu gobierno a aumenta gastonan di huur di edificio. Minister por duna Parlamento djaruba e lista di e edificionan cu gobierno ta huur incluyendo e contractnan y e gastonan cu ta mara na e contractnan aki? Minister por por fabor comparti cu Parlamento djaruba un lista di tur e contractnan cu e consultantsnan cu tin contract cu gobierno na e momento aki? asina yamá DVO's, i e suma ku nos ta paga na e kompanianan aki. Minister por inkluí tambe e lista di lokual ku ta tur e gastonan operashonal di tur e departamentonan nobo ku nan a krea. No lubidá ku gobièrnu a habri, a krea un futura, un stichting ku gobièrnu tabata duna plaka, tabata tin hopi plaka a wòrdu gastá na departamento, adviesorganen i ainda Den e presupuesto ku a kaba ku nan a kaba di aprobá, nan ta bai bolbe krea mas departamento i mas órgano. Kuanto plaka ta bezig ta gasta desde 2017 na krea departamento nobo? Mi tin gani wak e lista di edifisionan, mi tin gani wak e lista di tur e personanan i kompanianan ku tin kontrakt, mi tin gana di wak, manera mi ta puntra den e hasi e preguntanan aki, kiko ta e lisan ku tin awor akinan den kada ministerio, no un so, Cuanto su auto ta costando pa luna? Si ta berdad cu tin un otro lease nobo di un otro Lincoln na caminda pa Minister di Salubridad? Y kico ta e vehiculonan, e flotanan nobo cu nan a bestel desde 2017 pa awo pa Gobierno? Y alabes tambe esun di Arubus tambe ta inclui ki den. Asina ta, laga nos wak kico ta bira e contestacion. Ayera Minister di Salubridad a bisa un colega di boso, Boso tin mas pregunta? Si, nos tin mas pregunta. Ata nan ki.